sede dvojica žiranata na obali reke i jadaju se jedan drugom. A čuj, ja ne znam šta bi mu sad uradio. Kako je smio to sebi dozvolit? Kakav glupak. Joj, Arane, opusti se. Zdravlje ti je fakat najvažnije. A di ću sad tolke šolde nać? Ja da mu vraćam kredit. Šjor, ja noću po ure ne mogu spit zbog ovog. Ma Jaranu, kajem, opusti se. Ja spavam ko beba. Ča, sad si mene naša zavitlavat. Ko beba. Ja, ko beba. Sad spavam, sad plačem.